rajâ lao'. Panyamis kaulâ sakanca sasarengan, Pa' Hasan si rajâ lao'. Ibu Sisi Lutmawati, sakanca ta' langkong nyo'on sapora, sakanca ta' langkong nyo'on sapora. Bilâ maca pon bilâ kella. È polonga è pèngghir lorong, sè èsajjhâ pon bilâna mola, samangkèn ampon apolong Pa' Hasan. Bapa' Ahmad, Ibu Sawara. Napè polè Bapa' Zainal, Ibu Sami'ah ta' katèngghâlan, èpasennengnga, èpasennengnga. Bapa' Hasan tuan rumana, sè èkoca' si Rajâ Laot. Napè polè Bapa' Solihin, Haji Pancasona. Napè polè Atrifa Sasari, Bapa' Haji Samsul ta' katèngghâlan, Bu Rasiwa ta' katèngghâlan, Bu Rasiwa. Kator dâ' Bapa' Hasan, Rajâ Laot. Kong-langkong Ibu Saè jhughân Ibu Bapak Harmadi, Ibu Sawara, Bapak Zainal Kati. Ibu Samia, Bapak Mon panèka rukun famili, sè èseppoè Bapak Haji Mas'udi, Pak Haji Mas'udi. Bengkelèpon Miftahul Arif. Kong-langkong kaator dhâ' Bapak Haji Samsul, Bapak Rasiwa, Bu Rasiwa. Kong-langkong dhâ' anèko selaku bisan. Sè sapisan anèka pon padâ alopolong. Pak Hasan si Raja Laut. Iman, iman. Bapak Jumati, Bapak Maulina. Ta' Supriyadi, Ulfitria èpasennengnga, bân bulâ èpabhunga. Ngèrèng langku tamoy pasamporna, ma' pasamporna tamoy kaulâ. Saka'dinto ma' kabâdâ'ânèpon tamoy. Nyè' ghunong kabâdâ'ânèpon. Ca'èpon Pa' Asan ta' langkong bâdâ kakorangan, nyo'on sapora. Napè polè rowa bâdâ è Apel Indrayana, Ma' Indrayana. Rowa syuting Ma'rufa Record, Pa' Asan. Napè polè syuting dungan sè duwâ', anèko nawara pon padâ bâdâ. Sè sepolè Bapa' Armat, tor jhughân è Musawara. Pa' Sainal tor jhughân è Pusami'a. Bapa' Sanamo jhughân è Pusarima. Pa' Salehin Aji Pancasona, Aji Pancasona, Andri Pisasari, Bapa' Haji Samsun, Rasiwa. Pa' Hasan, si Raja Laut, Ibu Sisi Lutmawati, akarjâ tekkanang ka Rukun Family. Andi' pèsan Pa' Mat Nabi, tor jhughân è Pujumania, sabisan pon padâ long-polong. Wa' Herman kalabân Patal, anèko panitiana. Sakalangkong Napè polè Bapa' Herman ta' katèngghâlan Ibu Sawara. Anèko pon padâ bâdâ. Bapa' Hasan si Raja Laot, anèko pon padâ tekka, Ka' Yanto. Sè èkanèyat lè' pon lambâ' mola Pa' Hasan. Samangkèn pon padâ tekka, samangkèn pon padâ tekka rèng molja. Tekka nangghâ rukun famili, wa sonna sè arifah. Andi' niyat pon èkabuli, sajjhâ pon padâ tekka. Hasan si Raja Laot, andi' bhisan Bapa' Mat Nabi, tor jhughân Èbhu Jumania sè sabhisan pon along-polong. Pa' Harmadi, Èbhu Sawara, Pa' Sainal, Èbhu Samika. Napè polè anèko bâdâ Bapa' Solihin rèng molja. Bapa' Solihin sè andi' gelar Aji Pancasona, sè andi' gelar Pancasona. Napè polè anèko Rifasis hari, mon anèko pon padâ along-polong. Iyâ, Mas. Rowa bâdâ Pa' Haji Samsul, ta' katèngghâlan Bu Rasi, Iwa Rasiwa. Sampèr sarong lè', ma' kabâ' atè rèng molja. Pèkkèr kerrèng ka pangèstona, mon enga' duma pèkkèr polè. Mon enga' ka pangèstona Indrayana, duma ngadhek pèkkèr polè. Iman, iman. Samangkèn ma' bâdâ è labâng. Bapa' Hasan Indrayana, Raja Laut, alèko tuan rumana. Pandiani mandhek kèjhungè Ka' Yanto, ma' labân. Rowa pangantan pon acar-cacar, èkowadhi Putri Ayu. Karowa pangantan ma' pon acar-cacar. Kowadhina Bunga Ayu, napè polè syuting nèko Ma'ruf Record. Asèlèton diwènès limo. Bapa' Hasan nèko tantona pon padâ senneng ngabâs ana' pon acar-cacar. Ibu Sisi Lutmawati. Ana' sè duwâ' mandhâr rokona, ngabâs dhika bulâ empon senneng na' pangantan. Ma' bâdâ lè' Apel Indra Yana. Sanonto pon padâ apolong, padâ apolong. tarètan padal-padal sakanca ampon èlatè. Bilâ Herman lè sanonto mabâli tèngka, marghâna pon marè alako karjâ jhughân. Kennang ka rukun famili Herman rèng sè ghânteng. Hasan Raja Laot, Èbhu Sisi Lutmawati, bâdâ è labâng arowa sè ngambâ' tamoy, apolong sareng bhisanèpon Bapa' Manabi. Bilâ Èbhu Sisi Lutmawati apolong labân Èbhu Jumania. Èkoca' ana' Mulfitria, jhughân ana' Supriyati. Sè ngambâ' tamoy anèka Apel Indrayana, Indrayana. Bilâ alapolong maka dhika'-dhito Apel Indrayana. Tanto senneng ma' tadâ' padâ Bapa' Hasan. Rowa bâdâ Ka' Rafi'i sakalangkong. Ma' langkongèpon Ka' Rafi'i. Yo, Ma. Bapa' Hasan tantona senneng ngabâs tamoy ponapa dâ' alongku, Bu Sisi Lutmawati. Napè polè Ibu Jumania? Wa' bâdâ Ulfitria, Supriyadi, pon padâ along-polong. Nèka Gendhing Hasan, Gendhing Talang. Sè nabbhu rukun pamili Rajâ Laot. Sè ataretan dhu pangèstona ta' kèra èlang. Sè ataretan ta' kèra èlang. Jhât sanèka bilâ bâdâ lo-parlowan Rajâ Laot, tantona sè ghentèng olok. Rajâ Laot akarjâ bâkto samangkèn, mangantanè pottra sè duwâ', tor bâdâ jhudhu pastè. Bapak Solihin sè andi' gelar Aji Pancasona, Andri Vitasari. Napè polè Pak Aji Samsul, Bu Rasiwa. Rowa pèsan Bapak manabi Ibu Jumania. Sakalangkong pèsan pakompolan, tanto senneng Bapak Hasan bilâ along-polong ma' ngambek tamoy. Ngabâs pangantan ma' pon jhâjhâr, bhungana ma' tadâ' padâ. Orèng molja. Saè jhughân ka apel Indrayana. Saè jhughân Bapa' Hasan si Raja Laot. Kong-langkong dâ' Siti Rutmawati, Bapa' Armadi èpasennengnga. Kong-langkong dâ' sadhâjâ tamoy. Bapa' Sainan, Ibu Sami'ah, Bapa' Sanamo, Ibu Sarima, bhungana sè tadâ' padâ. Lè' Pandiyani padâ mas. Bilâ acar-cacar na' pangantan, reseppona tantona senneng Ulfitria Supriyadi. Tanto senneng ma' tadâ' padâ Ibu Sisi Lutmawati. Pasenneng padâ ghi-lèghi. Pak Jumadi nèko pola padâ bâdâna. Napè polè Pak Maulida. Napè polè Iyus Bu Maulida, ca'na tantona senneng Ina Ulfitria. Senneng padâ, Lè'. Ngabâs dhikana, pola padâ acar-cacar. Dâlem atè rassa bhungana Fitria Supriyadi, Pa' kalabân Emma' tantona senneng. Ngabâs pangantèn sè empan senneng ana' bulâ. Kong-langkong dâ' Bapa' Tarmadi. Dân kaulâ sakanca nyo'on sapora. Nyo'on sapora. Sapora sakanca orèng molja. Cè' bilâ ngabâs, Lè', pangantan è jhâjhâr, akadhiyâ pènang èsèbâ' duwâ'. Ulfitria. Tertolossaghi na'ghi dhika odi' lomanjhâr. Tertolosa Supriyadi odi' lomanjhâr, na' rèng seppona sè sabisan ollè karè Jembhârâ. Ro'-toro' oca'na dâ' rèng seppo duwâ'na. Enten ta' ghâmpang, na' rèng seppo maraja dhika, ana' bulâ ta' ghâmpang maraja.